Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. A shu paˍ a shu ma lonˉ maˇ heˆ kaꞈ, Laˇ huˍ ve awˬ pa awˬ e lonˉ yawˇ huiˉ maˬ yehˬ k'a taˍ laˬ taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, le yawˇ huiˉ maˬ yehˬ k'a taˍ laˬ ve 50 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, yehˬ k'a hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a leh, le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ maˬ yehˬ k'a taˍ laˬ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la tuˬ ve 2 ha pa, February ha pa chi awˬ hk'aw lo 14 nyi taˍ leh 15 nyi, 2025 hk'awꞈ awˬ te lehˬ, Laˇ huˍ nawˉ po shuˍ buiˇ teˇ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, awˬ te tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, 14 nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ law k'o, a shu paˍ lonˉ a shaꞈ 70 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, a shu paˍ lonˉ maˇ heˆ kaꞈ uˉ jiˇ miˬ le 70 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. 14 nyi 2 ha pa htaˇ law k'o, leh le 15 nyi 2 ha pa, February ha pa mvuhˇ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ law k'o, a shu paˍ lonˉ a shu ma maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ pa awˬ e lonˉ le yawˇ huiˉ maˬ yehˬ k'a taˍ laˬ ve le 50 hk'awꞈ biˇ ve shiˉ Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le 10 naˍ riˍ htaˇ bon taˍ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh ca leh, le bon lawˬ leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, a shu ma lonˉ kaꞈ, a shu paˍ a shu ma lonˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shu paˍ a shu ma lonˉ ve awˬ chawˇ paˆ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi te leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a shu paˍ a shu ma ve yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh g'a ga ha lehˬ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ tuˉ k'o k'oˆ laˇ-oˬ le, awˬ te kaꞈ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu paˍ a shu ma lonˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ pa awˬ e lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh, le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga laˬ ve maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Le Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon te laˬ ve maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ le bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, le hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Le bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ leh, le g'a ga ha lehˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh hpu shi hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ leh, le g'a ga laˬ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ pa awˬ e lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, le heuˆ daꞈ ve 50 hk'awꞈ biˇ peuˬ ceˇ. Le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, le yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo 50 hk'awꞈ biˇ ve lehˬ nga-e ve maˇ heˆ. Le G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ heˆ ve law k'o, le chaw yaˇ ve a loˍ ca k'oˆ ve law k'o lehˬ, le laiˉ ceh law k'o, teˇ taw nehˉ ceh kaꞈ ba daꞈ k'ai-oˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ leh, le ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yuˬ yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ pa awˬ e lonˉ le heuˆ daꞈ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve, 50 hk'awꞈ biˇ ve shiˉ Jubilee bon chiˇ mvuh pawehˇ ceˇ mehˍ. Le 15 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ bon taˍ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ k'ai sheˍ mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve le.